Bore da iawn i chi gyd, a Nadolig Llawen i chi. Diolch i chi am ymuno â ni fel teulu ar yr aelwyd yma yn Abergwili ar gyfer yr oedfa fer hon i roi cychwyn i ddwyrnod arbennig iawn yn y calendr eglwysig. Dewch gyda ni felly i ddathlu gwyl y geni. A heddi ar fore Nadolig, i ni'n cynnau'r ganwyll olaf ar dorch yr adfent, sef y ganwyll wen reit yng nghanol y dorch, gwyn yn arwydd o burdeb a glendid, ac i ni'n cynnu'r ganwyll hon i ddiolch am ddyfodiad Iesu goleini'r byd i'n byd ni. Gweddiwn. O ddiwein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, ar fore'r Nadolig, diolchwn i ti bod y goleini'n drech na thywyllwch. Diolchwn i ti am y goleini a ddath i'n byd ni yn dy fab Iesu Grist, y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd o leini. Helpa ni o dadnefol i gofleidio'r goleini hwn, ac i fyw yn nisgleirdeb goleini Iesu, nid yn unig heddi, ond bob dydd o'n hoes. Yn enw Iesu Grist. Amen. Tua'r un adeg, dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Roedd pawb yn mynd adra i'r trefi lle cawsom nhw ei geni, i gyfrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea a mynd i gyfrestru yn Jwdea, yn Bethlehem, hynny ydy tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac a oedd erbyn hynny'n disgwyl babi. Tra oedden nhw yno, daeth yr amser i'r babi gael ei eni, a dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cadachau geni yn ofalus amdano, a'i osod i ofredd mewn cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd ddim llety iddyn nhw aros ynddo.
Wel, fe ges I gyfle I fynd i'r cinema po noson, a tro cynta ers tro byd. Oedd y ffilm mewn 3 dimensiwn, 3D, a rhaid oedd gwisgo sbectol arbennig dros fy sbectol arferol gyda llaw mwyn gwylio'r ffilm. Mae gwylio ffilm mewn 3 dimensiwn yn brofiad arbennig iawn, a hynny am 2 reswm. Yn gynta, oherwydd bod yr actorion a'r delweddau yn cael eu ffilmo mwyn dangos mwy nag un persbectif. Mae'r ffordd I ni'n edrych ar bethau yn bwysig. Mae'n bwysig ein bod ni'n edrych ar bopeth o fwy nag un ongl, o fwy nag un persbectif. Ond mae lle gredu taw o un persbectif yn unig mae pobl yn edrych ar bethau heddi. A'r persbectif hwnnw gan amla yw I persbectif nhw I hunain. Sdim ots gyda nhw am farn neu ffordd o feddwl neu ffordd o fyw neb arall ond un I hunain. Pobl yw'r rhain sy'n cael meddyliau'n llwyr I syniadau bobl eraill. Un ffilm sy'n ymddangos ar ein setiau teledu ni bob Nadolig yw'r ffilm Y Christmas Carol, a stori'r cybydd Scrooge o waith Charles Dickens. A dyna enghraifft berffaith o un oedd yn meddwl am neb ond I hunan, pwff I bawb arall. I ni'n dathlu'r Nadolig henni, ac mae cannoedd os nad miloedd o bobl o'n hamgylch ni yn edrych ar y Nadolig o un ongl yn unig. A'r persbectif hwnnw yw ffordd y byd a ffordd materoliaeth. Ac mae'r peryg yw bod y ffordd honno o feddwl a gweithredu yn anwybyddu'n llwyr y persbectif arall o edrych ar yr wyl, sef o bersbectif Duw. Y Duw a ddaeth i'r byd yn Ei fab Iesu Grist. Yr Iesu y mae unedigaeth yn reswm dros ddathlu yr wyl hon heddi. Yr ai beth sy'n arbennig iawn am ffilmiau 3D, 3 dimensiwn, yw bod y cymeriadau yn ymddangos fel I bod nhw'n camu mas o'r sgrin ac yn camu mas o'r olygfa. Ac ond dyna'n union y ddigwyddodd adeg yn y Nadolig cynta. Ond dyna wnaeth Duw yn Iesu Grist, camu o lwyfan yr Hen Testament a chamu mewn I hanes y byd. Camu oddi ar lwyfan hanes a chamu ar ei lwyfan y byd yn Ei fab Iesu Grist. A mwy na hynny, fe gamodd mewn i'n bywydau ni hefyd, ac i'n ieithi ei hun a ni o enedigeth i'w farwolaeth, o'r cryd i'r bedd. Mae'r dirgelwch hwn wedi peri ryfeddod mawr yng nghalonnau Cristnogion ar hyd y canrifoedd. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Fel Cristnogion, ni'n credu mai dyma'r digwyddiad mwyaf a welodd ein byd ni eriod. Y Crist ddiwgwyddiad. Y digwyddiad ar hanodd hanes yn cyn Crist ac oed Crist. Fyddwn ni fyth yn deall yn iawn, ond hynny, I ni'n gwybod mai dirgelwch cariad Duw yw e, a bod I gariad ef yn Ei fab Iesu yn destun can o ddiolchgarwch am byth. Do, daeth diwdod mewn baban i'n byd. Ein braint a'n hyfrydwch ni ar y bore Nadolig hwn, yw edrych ar yr wyl hon o bersbectif Duw, ac ymuno yn y gan o'r foledd. Ac yna wedi roed fo hon, ac wedi digwyddiadau'r diwrnod Nadolig hwn, mynd allan i'r byd mawr, I ganmol ei enw, ac I wasanaethu ein hoes. Nadolig Llawen, diogel a iach I chi, ac i'ch ynwyliad. Gweddïwn. Ein tad, yr hwynwynt yn y nefoedd, a ddolwn di'r Nadolig hwn, a mi ti ddod ato mewn Iesu yn blentyn di ymadferth, fel y gallem dy weld a thadnabod. Diolchwn I ti am gynnig I ni fywyd yn ei gyflawnder drwy enedigaeth, gweinidogaeth, marwolaeth ac atgyfodiad Crist.
Mewn gweddi cyflwynon i ti, ein teimladau cymysg yn Nadolig hwn, ein hapusrwydd a'n tristwch, ein cyffro blinedig, ein gofid a'n dryswch yng nghanol straen newydd o Covid-19, a'n hymchwil am lawenydd yn Nadolig. Maddau i ni am golli golwg, a'r heilioni cariad yr Nadolig, a chymodd ni i'w dderbyn yn rasol, fel y gallwn ail ddarganfod gwir heddwch. Gweddiwn arnat, Emmanuel, Duw gyda ni, am i ti ddod atom fel plentyn mewn angen, ac am dy fod yn parhau i'n cyfarfod yn anghenion eraill. Cyflwynwn ger dy fron, y bobl sy'n dioddef yn ein byd, y rhai y gwyddon amdanynt sy'n sal, neu mewn profedigaeth. Gadewch i ni dywelu am ychydig eiliadau i gyflwyno i Dduw y rheini sydd arnynt angen ein gweddiau heddi. Cofiwn am y rhai sy'n unig ac yn bryderus, ac am bawb sy'n cael y Nadolig yn anodd. Cymorth ni i ddangos cariad y Nadolig i'th fyd, ac i gyhoeddi'r newyddion da o lawenydd mawr. Yn enw Iesu Grist, rhodd yr holl rhoddion, brenin yr holl frenhinoedd, ein harglwydd a'n gwaredwr. Gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel myddeiwn yn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhaw drwg, can iseiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Say
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, ac yr ein rhan ni fel teulu gael ddymuno Nadolig Llawen, iach a diogel i bob yr un ohonoch chi ac i'ch anwyliad. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.